guys, welcome back to my YouTube channel. Kembali lagi di YouTube channel aku di Konola guys. Di video kali ini ada yang spesial. Spesialnya itu nggak ada hari spesial, semua hari spesial bagiku guys. Dan kali ini aku mau mukbang cumi jumbo lagi, tapi isiannya ini kali ini isian sayur guys, bukan isian tahu. Oke guys, sebelum kalian lanjut nonton video ini, alangkah baiknya itu kalian subscribe dulu, jangan lupa like, comment, dan share. Kalau kalian ada ide menarik, boleh silahkan komen guys. Dan sebelum makan jangan lupa berdoa. Gak sabar guys, ini tau gak guys, ini ukurannya lebih dari sejengkal aku. BTW satu ekor ini aja harganya mahal bagi aku, cuman seorang anak kos ya guys. Wow. Semoga kali ini nggak meletus ya guys, nggak muncrat lagi kayak kemarin. Bismillahirrahmanirrahim. Enak. Ini sengaja aku makan nasinya enggak terlalu banyak kayak biasanya guys, karena ini aja udah besar banget, tapi takut kekenyangan duluan kan. Ini isiannya kentang sama wortel. Asli ini enak banget. Ini kepalanya super jumbo. Ya kalau makannya besar wajar belepotan guys.
Minum dulu guys. Sayapnya. Ini asli guys, aku mau jujur, di bagian ekornya ini kurang masak. Kayaknya sampai segini dulu video kali ini guys, karena ini nanti mau aku makan di belakang layar aja. Aku mau masak ulang lagi bagian ini karena sayang banget, mahal-mahal aku beli guys, aku buang, nggak mau aku. Oke guys, makasih buat kalian yang udah nonton video kali ini. Dan buat kalian, kenapa nggak habis? Sayang kali, pasti habis guys di belakang layar. Cuman cumi jumbonya kurang masak di bagian sini, jadi kayak berasa makan cumi mentah aku sedikit guys. You know lah, aku nggak suka mentah karena aku bukan orang Jepang. Oh my god. So guys, makasih buat kalian. Jangan komen-komen negatif bilang nggak seru karena makanannya nggak habis. Stop. Karena ini masaknya aku kecepatan, jadi makanya dia kurang mateng. Oke? Nanti aku makan habis ini di belakang layar. Oke, makasih atas pengertiannya dan jangan lupa subscribe. Bye, sampai ketemu di video aku selanjutnya.